Balgamlı gıcık öksürük. Öksürükle birlikte balgam adı verilen bir sıvı geliyorsa buna prodüktif öksürük denir. Sinüzit, bronşit veya sigara içimi ise balgamlı öksürüğe neden olabilir. Ne yazık ki özellikle sigara içen kişiler öksürüğü ve balgamı sigara içmenin normal bir sonucu olarak kabul etmektedir. Oysa hem öksürük hem de balgam pek çok kronik ciddi hastalığın belirtisi olabilir. Bu hastalıklardan belki de en az bilineni bronşektazidir. Bunun için aslında sigara öksürüğü sanılan şikayet bronşektaziye ait olabilir. Kuru öksürük. Öksürükte balgam bulunmuyorsa bu kuru öksürük olarak tabi edilir ve boğazı gıcık bir his yaratır. Eğer ateş, mide bulantısı, halsizlik ile birlikte görünmüyorsa genellikle ciddi bir hastalık belirtisi olmasa da kuru öksürük özellikle nezle ve grip, faranjit, astım, geniz akıntısı, reflü, kalp yetmezliği, tüberküloz, akciğerde sıvı toplanması gibi durumlarda ortaya çıkar. Kuru öksürük uzun süre geçmezse boğazda tahrişe ve akciğerlerde ağrıya yol açabilir. Şiddetli öksürük krizleri, özellikle de kuru öksürükler kişilerde krizlere neden olabilir. Kuru öksürük atakları zaman zaman baş ağrısı, baş dönmesi hatta bayılma ile sonuçlanabilir.